Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Lima, 20 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin kita ngepunka Iban lemai tu enggau berita tu. Aum Kaunsil Nengeri Dun Sarawak sehari tu ngemendarka perambu Undang-Undang RUU Perbekalan Tambahan 2022 ti bulih RM60,064,358. RUU nya dibantai ke Menteri Wang enggau Ekonomi Baru Kedua Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau enda dipejuraika. RUU Perbekalan Tambahan ke dibantai Sapit Premier Sarawak tu nyengkaum diskaun 25% cukai rumah ninting taun ti enda lebih ari RM400, komersial, industri enggau tuju khas sereta tanah puang ke timpuh bulan 1 nyentuk ke bulan 6 tu ti bulih RM18,182,344. Tu mega mungkur 30 nyentuk ke 100% diskaun ba penyampau penilaian pegangan kediaman ninting taun, RM400 enggau kurang ari nya ba taun 2020 ti bulih RM23,554,945 lalu RM12,176,798 ke timpuh bulan 1 nyentuk ke bulan 6 taun tu. Belanja tambah mega bulih RM5,735,532 diskaun permit dagang enggau lesen sida Local Authority PBT enggau RM213,659 ari lesen util enggau homestay ke taun tu. Enggau RM201,080 disediaka ungkup diskaun 50% ngagai orang ke nyewa terminal bas ti diempu PBT ke taun tu. RUU nya mega disukung Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Dato Sri Fatimah Abdullah. Perintah Sarawak udah nyediaka agih belanja RM200,000 khas ngagai gerempung ke ukai dikuasa perintah NGO baka Gerempung Orang Indu enggau Indai Tunggal dikena ngangkatka gerempung enggau kaban gerempung ba sektor sosioekonomi. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Dato Rosey Yunus madahka geran nya dibuka ngagai semua NGO orang indu di menua tu. Iya madah, kenyau ari taun 2020 nyentuk ke 2021, perintah udah ngemendarka RM50,330 agih belanja ungkup empat bengkah gerempung indai tunggal di Sibu, Mukah enggau Kuching. Ari penyampau nya, siti gerempung indai tunggal ari sitak Dudong iya nya Gerempung Indai Tunggal Kandang Tengah Sarawak enggau penyampau agih belanja RM6,000 ba taun 2020 nyen suba. Iya mansutka jaku tu ba Aum Dun sehari tu endur nyaut tanya ari Adun Dudong, Datuk Seri Tiong King Sing. Ngenang enggau silik, Datuk Rosey madahka Opis Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak mega nyediaka bantu geran maksimum RM5,000 ke siku orang dikena meli perengka ngepun tauka ngemansangka dagang mikro sida. Naka bulan 4 taun tu, 364 iku indai tunggal udah nerima bantu sereta latih ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa Sarawak. Mayuh bengkah usul udah dibantaika kena nyungkak pemansang enggau ngangkatka pengidup rayat ba sitak Dun Lingga. Keterubah iya mantaika usul udah ti nyadi adun ke baru, Dayang Noraza Awang Sohor bisi ngerintai sekeda pekara ke beguna bendar. Nyediaka ai beresi mengkang nyadi batang pekara ti dibantaika baru ke pengelantang rayat kelebih agi ba Meludam enggau Triso, iya nya merambu deka ngangkatka pemanah loji ai Meludam. Dagang Norazah mega minta pengawa nyediaka kuasa karan ba menua pesisir dipejalai enggau chakah agi nyengkaum masang lampu jalai ba Triso Meludam, Sembau Lingga, Kejatau Lingga ti bulih 100 kilometer laban jalai nya tau bendar ngenataika penusah kelebih agi maya malam hari. Iya mansutka jaku tu lebuh ti bejuraika jaku pemuka ari Tuai Pemegai Menua Sarawak ba Aum Dun sehari tu tadi. Enggau gaya menua di Lingga, penanggul parit enggau dinding penagang mega dibantai baru laban ti begunaka awak enggau ungkus ti mayuh, diperatika patut dipejalai enggau chara berenggat ngena agih belanja ba langgur pemansang Malaysia Lumpar ti ke-13. Ngenang isu arus penyambung, iya minta perengka arus penyambung diangkat setipak enggau status Sarawak ti nyadi menua keterubah di Malaysia ngembuan e-dompet kediri empu iya nya SPay Global. Antara pekara bukai ti bisi dibantai nyengkaum nyediaka pos upis, palan transformasi menua pesisir, ngangkatka pemanah servis pengerai enggau pelajar, lumba enggau main sereta skim ngemesaika genturung pendiau ungkup lebih 300 buah ruang bilik ari raban B40. 268 buah ruang bilik ari 11 buah rumah panjai di Banting Lingga deka bulih penguntung ari projek nyediaka ai alternatif Sarawak tauka SAWAS. Sapit Menteri Utiliti enggau Penyambung, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madahka projek nya diatu benung ba pengawa ngeluarka tender sereta diadang deka dipejalaika ba ujung taun tu. Datuk Doktor Abdul Rahman madah nya siti ari chara ti dipejalaika Perintah Sarawak kena nangkup peminta rayat di menua pesisir. Skop kereja ti beungkus 10 juta ringgit tu nyengkaum masang paip baru, ngaduka tekat ai ke endang udah bisi enggau sistem penyarap kelimpah ari ngaga tangki ai. Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi mansutka jaku tu lebuh ti nyaut tanya ari Adun Bukit Begunan, Datuk Mong Dagang ba Aum Dun Sarawak. Peminta kayu balak ti diambil ari kampung enggau udah bisi sijil ba pengawa ngatur kampung ti meruan ba market antarabangsa endang tinggi. Taja pia Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri, Datuk Len Talib Salleh madah ke pengawa ngulih ke kayu balak ba kandang ti dikuasa Unit Pengatur Kampung FMU ti bisi tatak kediri empu ianya belalau ke tikas kayu balak ditebang abis nadai pengelama 25 tahun sekali. Dato Len madah dikena nentu ke siti-siti kandang endur ti udah diulih ke kayu balak udah ditanam enggau sedia ditebang baru. Nyadi kampung ti dijaga enggau chara ti komprehensif tatak nebang kayu balak dalam setahun mega diteritka sereta deka dikemendar nitih ke penyampau ke bisi enggau nitih ke pemesai kayu balak ti tau ditebang ngena chara reduced impact logging. Tegalnya orang ti bisi lisin patut nitih ke atur standard pensijilan pengurusan kampung dikena nentu ke pengawa ngulih ke kayu balak dipejalai ke enggau manah, mansut ke asil ti meruan sereta ngetan ke pemanah siti-siti kampung ti nyedia ke kayu balak enggau meruan. Datuk Len mansut ke jaku tu lebuh ti nyaut tanya ari Adun Telang Usan, Dennis Ngau, ba Aum Dun. Setipak enggau peminta dunya kelebih agi ba pengawa mutar ke isu ubah gaya ari dunya, Perintah Sarawak mega ngubah undang-undang pasal karbon sereta ngemujur ke pengawa dagang karbon. Projek karbon tu berguna benar ukai semina kena nyaga pemanah kampung ungkup rebak dudi tang mega nyadi ke penatai alternatif menua dikena nerus ke mayuh bengkah projek pemansang ti diguna rakyat Sarawak. Betemu baru. Raban orang ti gawa ngati ke diri ba sitak Puncak Borneo bisi peluang ngasai ke pencen tetap ari skim pencen penakat. Sapit Menteri Kebun Bedana Besai enggau Komoditi Datuk Willie Mongin madah ke skim nya ti lama udah ditumbuh baruh Upis SOCSO bisi nyedia ke faedah ngagai waris pencarum enti semak bebadi nyawa lebuh gawa. Tegalnya ia minta orang ti nadai gawa makai gaji tetap baka orang bumai berkebun, orang berikan enggau mega tukang berumah nyimpan ba skimnya ke pengelantang waris sidak jemah ila. Walaupun kita pemandu Grab, kalau kita carum, ia untuk kebaikan kita. Walaupun kita seorang penoreh getah, kalau kita boleh carum sedikit, I think the minimum one year, one month is 26 ringgit, is it? One month. 13 ringgit 10 sen. 13 ringgit. Satu bulan cuma perlu bayar 13 ringgit saja. 13 ringgit 13 sen. So tidak banyak. Datuk Willie mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi Karnival Kerjaya Belia ke diatur Upis SOCSO begulai ngau Service Center Sitak Puncak Borneo Kampung Skio Bau sehari tu tadi. 600 siti pengawa puang disediakan ngagai orang ba kandang endur nya ti tebal lagi gawa ba kilang, peruncitan ngau mega pengurusan jelan pemesai. Upis Multimedia Sarawak SMA ngau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU dipinta mansik baru atur ngena CCTV resolusi tinggi kelebih lagi ba endur ti suah nyadi kes jenayah di Bandaraya Kuching. Sapit Menteri Utiliti ngau Penyambung Sarawak ke mega nguasa perkara Islam ngau DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah ke nya berguna benar kena munas ke kes jenayah. ti suah nyadi ba palan ti balat ditapatka mensia mayuh enggau ngemudahka polis ngiga enti sema bisi nyadi pengawa salah. Dato Doktor Abdul Rahman madah jam ke diatu semua kanan endur dipasang CCTV tang resolusi kamera enda ngemantupka ati. Tu berindik ari siti kes muai sabun ba Pegung Ai Engkiching ba Waterfront Kuching ti nyadi kena 12 haribulan tu tadi iya ngujungka sistem pegung nya rusak. Nya alai iya ngarapka mensia mayuh betanggungjawap sereta begempung nyaga reta tengkira mensia mayuh dikena nyaga pemanah rampa menua Bandaraya Kuching. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita ke diatur ba Bilik Media Dun Sarawak Kuching endur nerang kes ngerusak reta perintah ti nyadi ba Waterfront Kuching. Berebak enggau nya, Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashman Bajah ba aum pengarang berita ke sama madahka dua iku orang lalu siku dipelabaka rayat menua luar ti beumur dalam 30 taun udah ditan ngambika dipansik nitihka Seksyen 426 Kanun Keseksaan Akta 574 Kelakuan Khianat enggau Ngereja Penyalah enggau Sengaja. Siku lelaki diripotka lenyau dipelabaka ditangkap baya lebuh nginti ba Kampung Kangka Jalai Sempadi di Lundu kemari. Bilik Operasi Opis Bomba Sarawak madahka sida nerima kangau ari mensia mayuh pasal penusah tu urung pukul 5:10 minit lemai. Operasi ngiga enggau nyelamat SAR dipejalai sejam setengah udah nya ba endur kira satu kilometer ari palan lelaki nya diripotka lenyau ke alai raban SAR mujur nemu pala lelaki nya. SAR nya ditampung baru nyentuk ke pukul 8 malam tang nadai nemu sebarang tanda baru. Operasi SAR diketuka pukul 8:20 minit malam. Hari kedua operasi nya ditampung baru pukul 9 pagi tadi sereta dipasuk tiga iku bomba ari Balai Bomba Lundu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Terus nyaga pengerai diri empu enggau diri sebilik ngambi enda kena rampit penyakit COVID-19 sereta seruran bekenaka sengkabung idung enggau mulut lebuh ngelawa palan mensia mayuh. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.